Oye, básicamente hemos sido activados para un paciente que sufrió caída en el área de Dorado, del pueblo de Dorado, Puerto Rico, así que vamos en ruta a ver qué pueda estar pasando. Sonido pues un poco intenso en la voz del familiar, así que no sabemos con qué nos podemos estar encontrando. Están haciendo un buen quality nuestros despachadores para ver que un poquito más de información nos pueden dar, así que por el momento la ruta es clara, vamos hacia Dorado. Tienes un millaje de 176375. Ella es bastante. Buenos días. Hola, saludos. Te amo. Por la pared como está, porque aquí todo se Avisa. Hola. Hola. ¿Qué edad tú me tienes, Ale? ¿Cómo? ¿Qué edad tú me Tú tienes? tienes 87 años. 87. ¿Qué le pasó? Mira, esta chica tuvo una caída de sus propios pies. Ella indica que salía del baño, correcto, ¿verdad? Salía del baño. La misma no tuvo pérdida de conocimiento, según ella me indica. Cuando llega el hijo la encuentra debajo de la mesa. De 0 al 10, refiriendo el 10 más fuerte dolor en esa área de la extremidad. Le chequeé, le palpé ambas extremidades y todo abajo. Me dijo que no tenía, ¿verdad? No sentía ningún dolor en ninguna extremidad. Solamente en cabeza arriba, al área frontal de la frente tiene un hematoma. Ok, te No pregunto, guarida abierta. ¿usted estuvo en el hospital? No, pues No. Eso fue en el mismo cantazo y de todo. Parece una fractura. Ay, ay, Sí, ay. aquí, Mira, aquí, la aquí mano la duele. cianótica ya como la tiene. Sí. No me muevas la mano de allá para nada, ¿ok? Vamos a inmovilizarla ahora, pero voy a llamar a nuestro medical control para que, ¿verdad?, él pueda observar lo que está sucediendo ahí. ¿Desde qué hora, cuántas horas usted entiende que lleva aquí? En el suelo. ¿Hace cuánto pasó esa caída aproximadamente? Me levanté enseguida. Sí, eso fue ahora. A las 11 de la mañana esta fémina sufre caída, Piñeiro. Tenemos un poquito de cianosis en la mano. Se hizo este hematoma, la acaban de encontrar. Tengo deformidad. Entiendo que pueda ser, obviamente, una fractura. No sé si llegas a ver la cianosis que tenemos ya en el área de la palma de la mano. La piel está bien fría. No le he hecho ningún movimiento hasta ahora. Estaba esperando a llamarle para entonces comenzar el proceso. De frío, como este siempre me tiene los aires prendidos. Si tiene pulso, puede ir a un hospital regular. Ok. Sí, lo tengo bien fuerte. Ok. Perfecto. Gracias, viejo. Para manejo, Obviamente, ¿verdad? Pues está en el piso. te voy a enviar, voy a inmovilizarla y demás. Y cuando esté en la ambulancia ya canalizada, te aviso para el manejo, para saber el historial y demás. Es que quería que viera el hematoma, que viera demás y que estuvieras conmigo cuando hiciéramos la tracción. Dale. Está bien, gracias. Ok, muchachos, yo le hice tracción a ella, no la he soltado en ningún momento y tengo pulso. Ok, yo necesito ver de la manera que inmovilicemos este brazo, que no perdamos el pulso nuevamente. Dale. Te vamos a manejar para el dolor, yo, pero me tienes que dar un momentito en lo que llegamos y, ¿verdad? Te evaluamos. Se siente crepitancia. Ven, ven. Sí. Se ve que te duele, vamos. No tenías pulso, mamá. Ahora está recuperando el pulso otra vez. Ahora va a empezar. Porque con eso fue como el azote, Poquito yo a creo que fue que yo me poco. di el azote ese. Tiene un pulso bello ahora, tócalo. Ahora va a empezar a recuperar, Hace un año pero hay que fijarla de la misma manera. Yo entiendo que... ¿Ya empezaste a sentir tu manita? Sí. Sientes, sí, muévemela. mira. Perfecto, perfecto. Ya recuperamos el pulso que no lo tenías, ¿ok? Gracias. Ya mismito te tengo que inmovilizar y te voy a mover un poquito
te voy a evaluar en la ambulancia y entonces ahí es que te voy a poner para el dolor y te voy a calmar, ¿vale? Sí. Te va a subir, dama. Se va a Ay, molestar ay, un ay, poquito. ay, ay, ay. Sí. Sabemos que te va a molestar. Bueno, pero me está clavando. Ahí. ¿Ahí? Sí, Ay, ahí. Sí, mi amor, sabemos, sí. Sí, si es ahí, tienes que pasar esta última tú, porque yo la tengo igualada para que me puedas hacer la tracción final. Ok, volvemos otra vez y verificamos. Llenado con el menos de 2, estamos bien. Ve. Te van a apoyar, no te muevas, para ponerte algo para el Tengo dolor. miedo. Ya que fue el- ¿Cuál es la fecha? ¿Usted se acuerda de su fecha de nacimiento? Sí, noviembre. Tú sabes, usted sabe una cosa, yo soy de noviembre, Ajá. casi tocaya. Ah, pues mira. Déjame ver esto, mi reina. El informe electrónico del paciente de Angel Track está diseñado para el campo, rápido, ágil y listo cuando tú lo estés. Nuestras gráficas personalizables se adaptan al flujo de trabajo de tu agencia, sin importar cómo operes. Adáptate a cualquier flujo de trabajo. Marca entradas incompletas o conflictivas al instante con validación inteligente en tiempo real. Sigue trabajando incluso sin conexión. Completa los reportes con o sin acceso a Internet. Evita conflictos de documentación con nuestra narrativa autocompuesta, generada automáticamente a partir de tus entradas. Desde el despacho hasta la facturación, Angel Track ofrece un flujo de trabajo integral sin interrupciones. Despacho asistido por computadora. Informe electrónico del paciente. Control de calidad. Facturación. Angel Track EPCR. Diseñado para paramédicos. Perfeccionado con la experiencia. Eso se ve muy... se ve patente. Bello. Ahora. Ponerle el collar cervical. Por debajo. Antes de Sandra. Echa un poquito. Bello. Espérate, suave, que me lleve la oreja. Ok. Espérate, que la tengo que devolver a su lugar. Salió. Ahora. ¿Lo tiene? Cambiamos. Bello. Súbelo un poquito. Oh, hombre. No entiendo cómo. ¿Cómo? ¿Lo tienes viradito, mamá? Oye, esta mañana ella se movió porque sabes que ella se mueve. Ah, bueno, pues eso Ahora sí. Vamos a la ambulancia, le presentamos Piñeiro. Tienen que ponerlo en bol por atrás. Ah, tiene mejor. Por si quería.
Yo me he dicho a ti, me perdió donde yo quisiera, pero sí. Ocho, para conocimiento, tengo paciente en cabina. Tengo un buceo en el momento. Eso era. Se me hace más fácil. Vamos a robar los puntos. Nos vamos full con los boards, ¿verdad? Vamos a poner el trochi primero, ¿verdad? O la pasamos así mismo en la... No, si no, ponerle gas a que como quiera. Sí, a mí se la ponen. Vamos a ponerle el drochi y detrás, exacto, así mismo. Así mismo. Déjame ver. Ok. Rivera, ven acá al lado de ella. Ven lo mío. Sí, de cadera y de cadera y qué. Tu mano izquierda, nos vas a ayudar con tu mano izquierda, entrelazar a Nicole acá por entre medio de Nicole, la izquierda. Ahí, exacto, al cuerpo, perfecto. ¿Está bien? A la cuenta de A la cabeza. cuenta de 3. 1, 2, 3. Vas a sentir un poquito de dolor, sí. Te estamos poniendo en una tabla. Ay. Verificamos rapidito, sabemos que te duele. Yo sé, pero Respíranos profundo. hay que vivir con Yo lo que tengo hay. 1, 2, 3. Tienen, me avisan a mí. 1, 2, 3. ¿Tienes el bracito ahí? El drochi. Sujétalo. Déjame coger el trochi yo. Está bien, está por bien. Doña Aida, ahora vamos a ir a la ambulancia. Ya tienes un suero, ya te evaluamos, ¿ok? Lo que vamos a es a llamar al médico otra vez, le vamos a presentar tu historial médico, qué fue la evaluación, y él te va a enviar los medicamentos correspondientes, ¿ok? Para empezar ese dolor que tú tienes a manejarlo en lo que el médico te ve allá. No voy a ir Hola, la femina tiene 87 años, alérgica a la aspirina pura. Tiene de historial, perdóname, de vitales 170-70 las presiones, el pulso estaba en 89, la saturación en 98, 130 el dextro, 23 respiraciones, el Glasgow, dale. Esta paciente tiene historial de hiperliquidemia y artritis. Ella tiene el trauma que le observaste en la extremidad superior izquierda. Logramos el pulso, se ha mantenido fuerte, pero el dolor pues obviamente es bien fuerte también, severo 10 de 10, dolor en la cadera izquierda al palparle, pero no tenemos acortamiento, no hay crepitancia. Al momento está completamente cervicoespinal inmovilizada, y tengo un trauma que comenzamos a ver en el área temporal, frontal izquierda temporal. Tenemos un poquito de un hematoma. Ella bebe anticoagulante. Silostazol de 50. ¿Cuál? Silostazol de 50. Silostazol de 50. Pravastatin de 20. Y también hacen artritis. Está bien, dale 10 de la betalol solamente. 10 de la betalón. Perfecto. Lo trabajamos, doctor. Gracias a usted. No, si hiciste tracción y tienes pulso, Sí, también Ok. puedes ir a algún sitio que tenga ortopedia, sí. Ok, bello. Está bien. Yo verifico dónde hay ortopedia y la llevo. Gracias. Chica, sé que tienes frío. Estás temblando. Yo soy friolenta y me quedo frío. Y viví en Valle, ¿Estás bien, Aida? Ya llegamos. gracias.
ropar de nuevo. Lo voy a ropar de nuevo. Ya hace frío adentro. Como tiene frío. No tiene que ser mucha calor para poner. Tengo piernas.